Punsida mai pakpa mi ama oige khalabade Ima-Ipa na piba Paotak kaidungda na thaiduna chatloidabani haina Wangkhai SG MLA Thangjam Arunkumar na phongdokhrei Wangkhai angom lekai da leiba Wal United Youth Club na sinduna club asina kwanbu mafam singdake class 10 amasung 12 ke examination da singthaningai oina mai paklaklaba amade sana khotnabada medal lawrakraba sanaroi yauna tongan hiram kayada makok mathang tarakraba singbo okpagi tharomna wafam asi mahakna phongdokibane Wal Club Community Hall the Pangtokhiba Kunmari Shuba Annual Felicitation Ceremony, Lisingani Kuntaru Kate Horam, Club Asi President T. Bhupen Kumar, Advisor R.K. Sana Jauba, Dr. N. Achauba, Al Pradep, Angom Tomba, T. Somorzit Amade, R.K. Jitendra Jitsu Sarga Kate. Okpagi Thoram Aduga Mari Lainana MLA Arunkumar na Hai. Mahairoi Singna Mahai Tamlingai Matamda, Laidik Kak Tambagi Mahutta, Atopa Mahi Ama Tamsinbang Amlabade, Mahairoi Aduna, Mahi Tambal Matunda Tabak Fangdabage, Awaba Adulairoi. Hauzik Ladiba Education System Asi Hongdoktuna, Anova System Ama Purapang Amlabade, Tabak Fangdabage Awaba Asi Kokpang Amgadra Haibadu, Kanaba Matau Tade. Matamgi Matung in a Hongliba Chakot Pagi Lamjel Asida Naside, Artificial Intelligence, AI na Taubang Amdaba, Tabak Amatalashilak AI na miyoy ba aikoy na tawgadaba thabak kaya tawkrabade thabak phangdabagi awaba amasu hengalakpa tabane nakal amaromda pikliba angangsingda mama mapa oibasingna masada yelaktana ba mobile phone pesinduna thambagi chanabi ama lakliba asina pikliba angangsingda thaksi kasi yawraktaba amate ngangloidaba wangang sangang kaya nganglakpagi changsun nongmagi hengalakei masi matam chana thinghonaba angangsingda mobile phone pesinbagi thabak asi tawbiganu hainasu magna makhatana phongdokhei Maruina education system is kitang ahong bakra lagtragadi masi pharoi habige dumba si samdok pangamoi habige dumba akang ai sing tanwer kanda education system jikra samdok pang darkar lai rain khali masi gi system je ekoi gi tasing haragadi Manipuri oina di ahallam jeng haibi ram dum laibani aikoina lai lai su tam matamda mahi kitang tamataba masin yauna tami gadabani mahi masin mayam sum haiba kanda masin haina lobo ani aseng bodi masin haibani mana tawgudu mathau haibani mahi amaga masin amaga punna chalna taminaragadi hena pagani haibani adu sigi pochini hauji skill development haina adaga education ga loina skill hapkadabani haibasi hauji systems de apkan hona galpani aduna angang singji kali skill hapagadi angang oringi digi hona mana hinajaba lajita mana pamjaba field ga mai explore to ho yai magi lai talent sing to